Wärend dëser Joreszäit kënnen d'Deeg richteg laang ginn an oft feelt engem och d'Loscht fir owes erauszegoen oder eppes ze ënnerhuelen. Dräi Schüler vum Uelzechtkanal hu sech dohannert gesat an am Kader vun enger Sports Fun and More en interessanten Zäitverdreif ausprobéiert. Wéi der gesitt ass de Wanter elo och endlech zu Lëtzebuerg ukomm. Passend dozou maache mär mol erëm eng Kéier eng Sports Fun and More. Mir fueren op Beefort op d'Äispist, mee net fir Schlittschungsfueren, mee fir den Äiskarting ze probéieren. Et ass Eiskarting zu Beefort op der Äispist. Mir bidden hei säit 2003 déi Aktivitéit un. Dat sënn an sech fuert ee mat Kaarten, déi ebe speziell hiergeriicht sënn. Dat heescht, sënn net normal Pneuen drop wéi op engem gewéinleche Kaart, mee ebe Spikes, sou dat een eben e gewëssene Grip um Äis huet. Mä deemools, 2003, hu mer an sech no enger neier Attraktioun gesicht hei fir d'Beeforter Äispist an mam Internet bësse gekuckt an du si mer fündeg ginn. Nämlech zu Mulhouse hu mer du gesinn, dat do Äiskarting giff ugebuede gi sënn an du si mer dat kucke gaang. A mir waren direkt begeeschtert dervun. Mir hunn natierlech och do getest an war esou begeeschtert, dat mer direkt gesot hunn, där Eiskaarte wëlle mir och hunn, fir op der Beeforter Äispist, fir dat och do unzebidden. Dat Ganzt kënnt ganz gutt un, d'Nofro ass risegrouss. Also mir géife gär nach méi ubidden, mee mir kënnen eben net méi ubidden, wéi dat, wat mer am Moment ubidden. Majo, mir hunn all Jar ab dem éischte September kann een am beschten eng E-Mail schreiwen un de Syndicat vu Beefort, fir sech dann unzemelden an da gëtt d'Andeelung gemaach ebe fir déi kommend Wantersaison. Also eng Stonn Eiskarting kascht 390 Euro, da kritt een 6 Kaarten zur Verfügung gestallt an kann een zu esou vill komme wéi ee wëll eigentlech an dann déi Stonn och zäitlech gesinn och sou andeele wéi ee wëll. Grondsätzlech ass et an sech ongeféierlech wann ee sech un d'Sécherheetsvirkéierungen hält, dat heescht ëmmer virum Fuer gëtt e Briefing gemaach wou een an sech agewise gëtt wéi een sech ze verhalen huet. Éier mär eis hannert d'Steier gesat hunn, wollte mär vun de Leit, déi scho gefuer sinn, wëssen, wéi si et da fonnt hunn. Ma da, ech fannen et eng super einfach Atmosphäre och an och da déi Idee hei, ech mengen et ass déi eenzeg Pist hei vun Äiskaarten, wou een dat och ka maachen hei am Land an ech fannen dat einfach super an och mir kommen hei mat Aarbecht alleguerten zesummen an jo, voilà. D'Kaarte si fonkelnei, Vill méi sensibel wéi soss, mee mécht nach ëmmer esou vill Spaass wéi soss an mir kommen all Joers erëm. Dat wor genial, dat ass einfach super, dat kann ech nëmme jidderengem recommandéieren. Dat ass eng schéin Initiativ vun der Gemeng Beaufort, déi wierklech luewenswäert ass an ech kann dat och nëmmen all aner Club recommandéieren, déi e bësse Spaass wëllen hunn. En plus ass d'Buvette hei tiptop. An dunn war et endlech un eis fir ze probéieren. Plastic Joker. Also mir hunn dat elo selwer probéiert, et muss ee wierklech soen, dass et eng genial Idee ass. Et huet zwar säi Präis, mee et ass wierklech derwäert. Mär huet och super gefall an ech géif wierklech jidderengem dat hei recommandéieren.